show without a doubt. My God will work it out. He will surely give me victory. Minister, dat song deh alright, yuh know, good God song and dem something, yuh know. But mi nuh think dat ready fi Sting. Yuh nuh hear weh di people dem a seh? Weh dem seh? Dem a seh Spice just go number one wid Friends and how yuh cyaan find back a next number one. Dem really seh dat bout mi? Yeah. Alright, come, come, come again. Alright, yuh see when mi press play, mi want yuh chat something weh a go mash up di place. Ready? Box down a demon, light up a witch. Mi seh, from mi born mi nuh go obeah man. Whoa. No, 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 no obeah man. When mi see dem, mi seh, "What's up, obeah man?" Hey, hey. A dat mi a talk bout. Right now, you and we unstoppable. Unstoppable, dat mean dem cyaan stop ya. Unstoppable, run away train. Yuh know weh mi waan know? Why dem go trouble Lady Saw? Look how long Minister Hall just inna church and just a do her sermons pon Sunday and nah mess wid nobody until dem go call her name. And now, Lady Saw step out, ready fi di war in di name of Jesus. People, Lady Saw go inna di studio and she a drop a song. And people, she have a obeah man line inna it. She give yuh a likkle sneak peek a di song. And mi nah lie, it sound good. Mi Sue alright, mi Sue, yuh know weh? Listen to it fi yuhself. Alright, oh Jesus, pull up inna di name of Jesus. It cut, it done. Lord have mercy now. We ready fi di road. Come, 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 come. Weh dem seh? Dem really seh dat bout mi? Di pandemic hit everybody. Alright, come, come, come again. Mi seh mi Sue alright. Christ know mi Sue alright. Tell dem, tell dem. Mi Sue alright. God know mi. Oh, hey, hey. I'm sure without a doubt, my God will work it out. Tell di enemy nuh worry bout mi. I'm sure without a doubt, my God will work it out. He will surely give me victory. Hey! Mi Sue alright, mi Sue alright, mi Sue alright, mi Sue alright. Dem seh mi pop down, but mi Sue alright. No money nah run, but yuh know something? We nah give dem no more right now, 'cause di rest a it too, too, too fill wid di Holy Ghost fire. We cyaan mek dem know so, I think. Dat is just a test of mi Sue alright. Right now, di whole ting a go just get away. It's a whole heap a ting a go gwaan right now. Nuff, nuff something. Lord Jesus. Come now, unu can Yuh have 700 and odd people. I think di people dem want some more. God know mi Sue alright. Hey guys, if yuh want, unu haffi go. Alright. Mi seh mi Sue alright. I sure without a doubt. Come back again. Unu nah tap video mi now. Yuh better stop. You got like 1,000 people. I don't want them to know everything. Mi Sue alright. Tell dem mi Sue alright. Mi Sue alright. Hey! I'm sure without a doubt, my God will work it out. Tell di enemy nuh worry bout mi. Said I'm sure without a doubt, my God will work it out. He will surely give me victory. What? Mi Sue alright, mi Sue alright. Mi Sue alright, mi Sue alright. No money nah run, but mi Sue alright. Mi know mi blessing it a come, so mi Sue alright. Mi Sue alright, mi Sue alright. Mi Sue alright, mi Sue alright. Mi car pop down, but mi Sue alright. Mi know a next one a come, yes, mi Sue alright. Hey, hey, mi still a fast. Mi still a pray. Mi thank God, yes, fi see another day. Enough a dem a seh how di ting set away. Mi a ride out di storm wid mi God anyway. Jesus Christ of Nazareth. Pull up and don't give dem no more. Don't give dem no more. We waan hear bout di mackerel and di rice. We waan hear bout di mackerel and di rice. No, but mi nuh bother put di mackerel and rice in it. We get some something weh nuh normal. We get some, hey, mi get another verse weh mi nuh know, yuh know. Oh, some people. God bless mi already, a go bless mi again. Set mi already, then set mi again. Di devil, oh Lord God, di devil is a liar, cyaan catch mi again. Then we have something else. We have a Holy Ghost boom fi drop. Yuh nuh tell dem bout di next ting we seh. Mi soon fly. How soon by? Now watch di tears when mi cry. Soon dry mi eye. Wait, no, yuh nuh hear dat part yet. Yuh nuh hear dat part yet. Yeah. We don't want to hear this part. We want it. This part is a Holy Ghost missile. Drop di missile. Dem waan hear di missile. Drop di missile. Send dat thing now, come. And dat part, yuh know we shoulda use a verse first. Which one? Yeah, man. Yeah? Yeah, yeah, yeah. Use it first, yeah. Run di tune. Mi alright. Mi so alright. I'm sure without a doubt, my God will work it out. Tell the enemies don't worry about me. I'm sure without a doubt, my God will work it out. He will surely give me victory. Mi soon alright, mi soon alright, mi soon alright, mi soon alright. No money nah run, but mi soon alright. Mi know mi blessing it a come, so mi soon alright. Mi soon alright, mi soon alright, mi soon alright, mi soon alright. Mi car pop down, but mi soon alright. Mi have a new one a come, yes, mi soon alright. Hey, mi soon fly. How soon by? Mi nah watch, do. Mi nah, maybe nuh waan put in dat part deh yet, mi bredda. Done dem, man. Tell mi again, listen up. Tell mi again why di obeah man lie. Tell mi again why di obeah man lie. Tell mi again why di obeah man lie. Him waan buss offa mi. Him better. My God. Why? Mi seh, hey, tell mi again why we shoulda just have a part. Mi seh, tell mi again why di obeah man lie. Tell mi again why di obeah man lie. Yuh know, him waan a buss offa mi. Again, him better try. Him try, him try too much. Him tell too much lie, man. Listen, we nuh ready yet. Get it done. Stay tuned. No. Stay tuned. Mi soon alright. Stay tuned. Mi soon alright. Oi, mi seh mi soon alright. We recording. Yes, now. So this is Raw Born, him don't show him face. Yes, mi Clark, mi friend name Clarky. I tell yuh, road bun up. Unu think true mi inna church, mi normal. Why unu trouble di church woman? Lord Jesus, a Holy Ghost bomb a go drop yah now. Play di riddim again, mek wi gi dem a touch offa di next likkle one. Send di riddim again, boy. Hear dis a one yah. It's a small piece yuh getting. Dem interfere wid di Holy Ghost anointing. Hey, mi seh, from mi born mi nuh go obeah man. Whoa. No, yuh nuh know no obeah man. Lord. When mi see dem, mi seh, go so obeah man. Jeez. Hallelujah, Jesus. Yo. One more hallelujah, man. Drop dem again. Mi done. Tell her turn off di phone dem. We on a different level now. Time to work. Time to work. All right. From mi born mi nuh go obeah man. Stop di war in there. Can I get a hallelujah? Can I get a amen? And yuh seh, can I get a praise him? Can I get a, yuh missile dem name now? Oh, yeah. From mi born mi nuh go obeah man. No, yuh nuh nothing wid no obeah man. When wi see dem, wi seh, go so obeah. Jesus Christ, mi God too strong. Lord Jesus. Mi seh when unu see di lion asleep, lef di lion. Yuh see how mi leave out, mi give up di stage, tek up di pulpit, all dem lyrics deh in there. Yeah? Oh, God. Come on now. All right. Wi just, wi warn dem. Come now. Bye Facebook, bye Instagram. Stay tuned. New single. Mi Soon Alright. What di other one name? From mi born, mi nuh go obeah man. Yeah. No, yuh nuh nothing wid no obeah man. Eh. Look at Stephen looking like, poor Stephen, so American, don't know what we're talking about. Well, your page dem mash up. No iniquity nuh inna my hand. Eh? Stephen laughing like Stephen, like, yeah, this lady's crazy. Yes, Stephen, we crazy, we crazy, we just trying to hold down the crazy, but All right. I tell you, you know, sometimes you have to face off with the devil, you know, and get it done with. Yeah. You have to just light up a Holy Ghost fire and just burn iniquity. Box down a demon, light up a witch. Why? I tell you, Jesus, cover we under the blood. Press finish. I got Mi soon alright, mi soon alright. Hey, mi nah lie, it sound catchy though. It sound like a hit. Yo, Lady Saw, no, sorry. Minister Marion Hall, find di hit. Watch out, man, people. Wah unu seh? It sound good? Talk to mi down inna di comment section and mek mi know wah unu think bout dat track yah coming from Minister Marion Hall. And as she seh, cover mi under di blood. Alright, watch out. This has been another one from Unstoppable TV. Like, share, comment, and definitely if this is your first time here and you have not yet hit the subscribe button, what are you waiting for? Hit the subscribe button now and turn on all the notifications so once we upload a video, you will get notified. No matter what, don't mek nobody stop you. I'm Unstoppable and I'm out. Right now, you and we unstoppable. Unstoppable.